78 сыллаахха промкомбинатка кэлбитим. Онно директор Николай Дмитриевич Бугаев этэ. Как раз главный инженердэрэ суох этэ. Ону главный инженеринэн киирдиэбитин мин именно уһаныахпын баҕараммын сыахха столярына киирбитим. Ону 4 сыл столярдаабытым уонна биир сыл инженер-технолог үлэлээбитим. Биһи үлэлиир кэмитиэр оттон туох солох тигинэн таҕынаан үрдээх этибит. Иккилии бригада түүҥҥү бригада диэн эмиэ баар этэ. Онно строй деталы даҕаны уонна туохтары корпусной мебеллэри оҥорор этибит. Онтон мин технолог буолан бараммын Москвич диэн стенка оҥорбуппут. Ол хас да скаптаах, туохтаах, эмиэ сложнай, оччолорго сложнай туох этэ. Ол ону ПКВ проегын ыламмыт, ону оҥорон саҕалаабыппыт. Атыыга спрос боҕо этэ уонна мин бэйэм столярдыыр кэммэр чемпион столяр буолбутум. Биир сыл, уопсайа 5 сыл үлэлээбитим. Онтон бу МПК буолбутугар эмиэ 5 сыл инженер-конструкторынан үлэлээн мин мебеллэрин проектыр этим, технологияларын көрөр этим. Оттон оччотооҕу кэмҥэ калибровка иҥин диэн суох этэ. Иннинэн дыыспар астаан кэлэр этэ. Ол ону Биһи да туохтаан тэннээн хайаан таҥаратыбыт. Уоннаттан барыта платины шкаф, кухоннай иҥин диэннэр туох ордуктук оҥорор уонна ылар этилэр.